Уажәааигәа иҭыҵит ауаажәларратә ҭҵаарадырратә журнал «Аԥсынтәыла сара стәыла» ҳәа хьӡыс иаманы. Иахьа ҳара ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит уи аредактор хада Гәырам Артиом-иԥа Анқәаб, иара ҳастудиаҿы дыҟоуп, уажәы иҿцәажәарахь ҳаиасуеит. Шьыжьбзиақәа, Гәырам Артиом-иԥа. Шьыжьбзиа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Зегь раԥхьаӡагьы ишәыдысныҳәалоит ажурнал аҭыҵра, избан акәзар, зегьы бзианы иаадыруеит, нас Аԥсны иҭыҵуа аԥсышәала ажурналқәа даараӡа имаҷуп, аригьы ҳҳәарц ҳалшоит ныҳәак иаҩызоуп ҳәа. Раԥхьатәи сызҵаара, нас, абри ажурнал аҭыҵрала шәара хықәкы хадас ишәымаз зегь раԥхьаӡагьы иргылан? Абри ажурнал аҭыҵра афонд «Аԥсны иабзоуроуп». Исыдыргалеит абас еиԥш иҟоу аусура. Ажурнал аҭыжьра. Сара сақәшаҳаҭхеит, избанзар ажурнал ахықәкы, афонд ахықәкы сара хаҭала исзааигәан аидеиа. Убри аҟынтәи сақәшаҳаҭхеит. Ҳџьынџьуаа Аԥсны анҭыҵ инхо, абри апроблема азҵаара есқьынагь сазҿлымҳан, сазҿлымҳауп иахьагьы. Аԥсуа жәлар ахьыҟазаалакгьы ракзаара ҟаларц. Абри адиаспора реидкылара азыҳәан иҟаҵо даараӡа ирацәоуп. Абри ажурнал агушәа сгәы иабон. Убри аҟынтәи ажурнал аҭыжьра са сақәшаҳаҭхеит, ԥсышәа бызшәа мацарала. Хықәкысгьы иамоуп аԥсуа дахьыҟазаалакгьы Аԥсны акультура, аԥсуа жәлар рҭоурых, рҵас, рқьабз. Абас еилых ҟамҵаӡакәа ажурнал аҿы иҟазарц аԥсуаа рыԥсҭазаара Аԥсны, иара убас аҳәаанырцә аԥсуаа рыԥсҭазаашьа аазырԥшуа, абас ажурнал аҭыҵра, ну, есқьынагь сара абас сазхәыцуан. Ажурнал ҭыҵуеит ԥсуа бызшәа мацарала. Ари ажурнал, ну, ихадоу ажурнал азыҳәан зҵаароуп ԥсуа бызшәа мацарала аиқәыршәара, аха ҳара иаадыруеит, егьырҭ еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо зегьы ишырзамыԥхьо, ишырзымдыруа аԥсуа бызшәа. Убри аҟынтәи уи аинтернет аҿы иубар улшоит урысшәала, англыз бызшәала, ҭырқә бызшәала, араб бызшәала. Иаркьаҿны акәзаргьы иаҳшәырдырырц сҭахуп иара абри иагәылалаз астатиақәа, иара авторцәа зусҭцәоу, насгьы аус адызуло. Ну, абри ажурнал хысгьы иауит, ижәдыруеит, «Аԥсынтәыла сара стәыла». Ну, ари ахьӡ еилкаауп, аԥсуа дахьыҟазаалакгьы Аԥсны иара итәыла, иҭоурых тәыла шакәу идыруазарц ҳҭахын, убри аҟынтәи абас иахьӡаҳҵеит. Ари ажурнал еиҳараӡак хықәкыс иаман абарҭ аҳәаанырцә инхо аҿар, Аԥсны имаац, изымбац, изымдыруа макьана, убырҭ рзы аинформациа акы аҳасабала, Аԥсны шҳәынҭқарроу, Аԥсны ахақәиҭра шамоу, ишазхаҵоу ҳәынҭқарроу адырра азыҳәан ҳара иҳамоуп ҳара ҳатрибутқәа. Абарҭ атрибутқәа убри азыҳәан иҟаҳҵеит, еилыркаарц, ирдырц Аԥсны зхы иақәиҭу ҳәынҭқарран ишыҟоу, убри аҟынтәи абарҭ асимволқәа, аҳәынҭқарра асимволқәас иамоу зегьы раԥхьаӡа изынаҳҵаз. Ну, анаҩс ҳара ари ашықәс, ииасыз ашықәс, 70 шықәса Арӡынба Владислав Григори-иԥа изкын, убри аҟынтәи изаҳаԥхьаӡеит раԥхьатәи астатиа ажурнал ианылаз, убри хымԥада, избанзар уи иԥсҭазаара зегьы Аԥсны ахақәиҭра иазикит. Нас абри аԥсуаа иҳамоу, аԥсуаа еидызкылоз, иаҳҳәап, ажәытә апарламент ыҟамызт, ажәытә аминистрцәа реилазаара ыҟамызт, аԥсуаа ирымаз Лыхнашҭеи Мықәашҭеи рызҵаарақәа ахьырыӡбуаз абарҭ аҭыԥқәа рҿы акәын. Убри аҟынтә ҳара, ну, абасшәа ҳгәы иаанагеит. Анаҩс абра Дырмит Гәлиа истатиа ыҟоуп, нас абра анбан ануп. Абри анбан ажурнал ес-номер ҭыҵцыԥхьаӡа абри анбан анаҳҵоит, ну, иззымдыруа дахәаԥшны анбан изҵаар, ну, бзиа иаабоит, пату ақәаҳҵоит. Абас ишьақәгылоуп анаҩс аԥсуа ҭоурых, аԥсуа литература, аџьабаа дызызбалахьаз Аԥсны, иара убас Ҭырқәтәыла абра иҟоуп астатиа бзиа, аҵарауаҩ қәыԥш Инџьгьы ииҩыз, Омар Бегәаа изкны. Ари даараӡа интерес амоуп ҳәа сгәы иаанагоит астатиа. Абри ажурнал аныҟаҳҵоз ҳара Ҭырқәтәыла ҳаҟан, и убра Октай Чкотуа аматериалк адигалеит, зықәрахь инеихьоу ԥҳәыск дынхоит Германиа. Убри лаҳәара иҟалҵаз Октай инаигӡеит, убри иазкны абра интервиу. Амаӡақәа зегьы ааҳмыртып. Ари ажурнал аус адызуло ауаа зусҭцәада? Ари ажурнал аҿы аус луеит ажурналист аԥышәа бзиа змоу Сырма Ашәыԥҳа, ажурнал аҿы аус иуеит Октай Чкотуа, иара убас ажурнал аҿы аус руеит Арда Ашәба, Баҭал Шулумба. Абарҭ ҳколлектив дуӡам, аха ҳара ҳҳәоу еиқәшәо, шәымчқәа еилаҵаны, ҳамчқәа еилаҵаны аус аауеит. Сара сзы абри редакторк иаҳасабала даараӡа агәахәа снаҭоит, абас еиԥш иҟоу ауаа ахьсывагылоу, ажурнал аҭыжьра ацхыраара ахьарҭо, дара даараӡа бзиа ибаны аус рыцызуеит. Абри афотографиа Отто Лакоба итәуп. Ари афотографиа, ну, урысшәала иуҳәозар, репортажтә кадруп. И аӡӷаб зусҭа ҳаздырӡомызт. Абри машәырла афотосахьа збеит аинтернет аҿы. Автор сизасын, абри ҳгар ҟалома ҳәа, азин ҳаиҭеит. Сара сгәаныла абри афотографиа иаанарԥшуеит абри аӡӷаб қәыԥш Аԥсынтәыла сара стәылоуп лҳәозшәа, аӷак дааир уаасышьҭӡом ҳәа. Сахәаԥшын, убри азыҳәан абас афотографиа абри аҩыза ҟаҳҵеит. Шаҟантә иҭыҵлои ажурнал ашықәс иалагӡаны? Ну, ҳара убри макьана цқьа иҳамӡбаӡац, избанзар ишҳацааиуа еиԥш. Ҳара иаҳҭахуп аматериалқәа ҟаларц, аԥсуаа ахьыҟоу, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә раагара, ну, ҭелла аимадара ҳамоуп, насгьы иахьа уажәы интернет ыҟоуп, скайп ҳәа ыҟоуп, убыс еизганы иҟаҳҵар сҭахуп, убри хәыҷык шаҟа аамҭа ҳцәаго, шаҟа аҭаху амшқәа, убри аҳәара хәыҷык иуадаҩуп, аха абыржәы иаарласны аҩбатәи аномер ҭыҵуеит, ҳалагахьеит, ну, абжак хәҭак ҟаҵоуп. Сгәы иаанагоит, убри ирлас иҭҳажьуеит. Шыҟало аабап, абри шықәсык аҩныҵҟала иҳаӡбоит шаҟа ҳазҭыжьуа. Еилкаахоит. Нас ус анакәха, иахьазы заҟа екземпляр ыҟои, насгьы иаҳҳәап, иаазхәарц, иаԥхьарц зҭаху уи иоурц абаилшо? 2000 екземпляр ҭыҵит. Ажурнал ҳара абас хықәкыс иҳамаӡам абри аҭира, абизнес аҟаҵара. Мамоу, ажурнал ҳара иаҳҭахуп ауаҩы изнеирц, еиҳараӡак иаҳҭаху абри аҳәаанырцә ажурнал неирц. Ҳашьҭаӡам ахәыцхра. Еилкаауп. Нас Жәларбжьаратәи афонд еиҿкаауижьҭеи, уи аамҭа иалагӡан даара ирацәаӡаны аусқәа мҩаԥнагахьеит, иара абригьы ишьаҿа бзиоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит, нас аԥсышәала ажурнал аҭыҵра, иара аԥхьаҟагьы макьана иҵегьы иҿыцны ицәырнаго апроектқәа рацәазар акәхап. Нас даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит ажурнал аҭыҵра, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Ҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, еиҭашәгәаласыршәоит, иахьа ашьыжь ҳастудиаҿы дсасны даҳҭан ауаажәларратә ҭҵааратә дырратә журнал «Аԥсынтәыла сара стәыла» аредактор хада Гурам Артиом-иԥа Амқәаб.